Ministériu Defeza hala'o enkontru ho parseiru sira ne'ebé fó kapasitasaun ba membru F-FDTL durante ne'e. Enkontru ho tema Referencial da Política de Cooperação Internacional no Domínio da Defesa, no enkontru ne'e realiza iha salaun pizu Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Liuhusi enkontru ne'e, sosializa no reforsa husi parseiru sira ne'ebé durante ne'e fó apoiu Forsa Armada iha dezenvolvimentu kapasitasaun ba membru sira. Objetivu iha enkontru ida ohin, ne'e enkontru ida primeira vez, i enkontru ida ita sosializa, ita fó sai ba ita-nia parseiru kooperasaun internasionál sira. Ne'ebé durante ne'e apoiu hela ba ita-nia Forsas Armadas, liuliu apoiu sira ne'ebé maka liga ho kapasitasaun dezenvolvimentu Forsas Armadas nian. Ita ohin ita sosializa, ita fó sai kona-ba gabinete, ita gabinete koordenasaun i kooperasaun internasionál, polítika, kooperasaun polítika internasionál. I gabinete ida-ne'e foin estabelese iha semana ida-ne'e. I gabinete ida-ne'e estabelese nune'e ita bele organiza kooperasaun hotu-hotu ne'ebé mak ita halo ho ita-nia país parseiru sira. Nune'e ita bele iha modelu kooperasaun ida ne'ebé maka estruturadu, kooperasaun ida ne'ebé maka ita bele kontrola. Tan ne'e iha gabinete ida-ne'e ita estabelese para hodi planeia. I aleinde planeia, oinsá mak ita bele organiza, dirije i kontrola kualkér apoiu, kualkér doasaun sira ne'ebé maka ita-nia parseiru sira fó ba ita-nia Forsas Armadas. Nune'e ita bele aliña ho ita-nia prioridade nasionál. I aliña mós ho ita-nia prioridade planu Forsas Armadas nian. Nune'e fasilmente ita bele haree ba planu sira, koordenasaun sira-ne'e hotu, ita-nia esforsu sira-ne'e hotu, bele korrespondénsia, bele korresponde relevante ho situasaun atuál, situasaun sira ne'ebé maka ita presiza. I nune'e ita bele hatene avansu husi kooperasaun sira ne'ebé maka durante ne'e ita hetan, ita bele hatene ita-nia progresu ne'e to'o iha ne'ebé. Nune'e ita bele redús ita-nia dependénsia, ita labele dependénsia demais ho ita-nia parseiru sira-ne'e. Ita presiza forsa ida ne'ebé maka iha futuru, forsa ida ne'ebé maka moderna, forsa ida ne'ebé maka autonomia, i forsa ida ne'ebé maka profisionál. Entaun, forsa ida ne'ebé atu profisionál, ita presiza forsa ida ne'ebé mezmu ne'e ki'ik, nia iha efetivu, i forsa ida ne'ebé maka bele iha kapasidade sustentável, nia bele sustenta ninia an. I tanba ne'e, ho kooperasaun sira ne'ebé maka ita halo, liuhusi enkontru sira ne'ebé maka ita halo, ita sei iha enkontru bilaterál ho país sira ne'ebé maka ita halo kooperasaun. I depois, individualmente, ita halo mós reuniaun ho sira-ne'e kada tinan-tinan. Nune'e ita bele hatene indikadór, ita bele hatene kona-ba rezultadu, progresu ne'e to'o iha ne'ebé. I espera katak ho modelu ida-ne'e bele sai modelu ida ne'ebé maka di'ak liu, modelu ida ne'ebé maka ita bele iha framework, katak modelu ida ne'ebé maka la'ós de'it hanesan dokumentu, maibé modelu ida ne'ebé maka fó ita-nia espresaun be estratéjiku, ita-nia vizaun ba iha futuru. Ita hakarak modelu forsa ida ne'ebé maka hanesan ohin ha'u hatete, forsa ida ne'ebé maka iha kapasidade, forsa ida ne'ebé maka moderna, forsa ida ne'ebé nia la'ós dependénsia demais ba iha esterna. Nia tenke iha autonomia. Ita tenke hatene, desde hahú husi kooperasaun sira-ne'e, sira kooperasaun sira-ne'e dezenvolvimentu to'o iha ne'ebé. Ita presiza haree nia indikadór. Rezultadu be, rezultadu husi kooperasaun sira-ne'e, ita haree fila fali nia modelu. Modelu ne'e di'ak ona ka lae, ou ita presiza hadi'a modelu sira-ne'e. I tan ne'e ho enkontru sira ohin, ita partilla ho ita-nia nesesidades, realidade ne'ebé mak ita hasoru, dezafiu sira ne'ebé mak ita hasoru. Nune'e ita simu ajuda sira ne'ebé maka ita presiza, ne'ebé mak korresponde ho buat ne'ebé maka ita-nia realidade. No liuhusi kooperasaun ho parseiru sira-ne'e, membru Forsa Armada bele dezenvolve sira-nia kapasidade. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.